Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste, KSTL, apoiu ideia husi deputadu sira iha Parlamentu Nasionál atu hasa'e saláriu mínimu ba traballadór sira, tanba ne'e governu tenke tau konsiderasaun. Kestaun ne'e hato'o husi Vise-Sekretáriu Jerál KSTL, António Martins, ba STL iha salaun GL Vila, Tersa ne'e. Nia dehan KSTL hola papél atu valoriza direitu traballadór sira tuir lei laborál ne'ebé iha. Tanba ne'e apoiu totál ideia husi deputadu sira atu hasa'e saláriu traballadór husi dolar 115 ba dolar 250. I hanesan organizasaun ba traballadór, ami iha kompromisu boot, i ami iha konkordánsia, ami iha apoiu totalidade ba nai deputadu sira-nia ideias, hanoin sira-ne'e hotu. Tanba antes ne'e mós ami halo ona reuniaun ho Komisaun D, trata asuntu ekonomia, ami mós relata ona kona-ba sira, kona-ba durasaun tempu saláriu mínimu ne'ebé maka nunka halo revizaun. Tuir lei laborál mós hateten katak kada tinan rua halo revizaun ba saláriu mínimu, maibé no fin iha tinan neen nia laran ona nunka halo revizaun. Iha fatin hanesan, Prezidente KSTL, Almério Vila Nova, orgullu ho deklarasaun husi deputadu sira iha Parlamentu Nasionál. Nia konsidera deklarasaun ne'e mak nu'udar reprezentante povu iha uma fukun hodi ko'alia kona-ba povu nia halerik. Nia enkoraja reprezentante povu atu hato'o ba governu, nune'e bele realiza mudansa ba saláriu mínimu iha tinan ida-ne'e. Nune'e mós traballadór Domingas dos Santos Varela dehan nia servisu tinan barak ona maibé saláriu mínimu mak 115 dolar. Orientasaun ho be dura ha'u tinan barak ona. Depois be saláriu mínimu ne'e 115. Depois be ko'a tiha 5 dólar ba seguransa sosiál. Depois agora de'it iha área nesesidade be. Agora iha merkadu ne'e be karu hotu de'it. Emerenciana Pinto, STL News.